Умамат аль-Бахили олуш волу асхьаб, веара элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва элчано цхьана гӀазотан кхайкхам бинчу хенахь, элчанна тӀевеана, цо элира элчане: «Я Расулаллах, удӀу ли биш-шахада, со цу гӀазотехь кхалхийта алий, сох шахӀид ве алий, доӀа дехьа шена», аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа тамашийна доӀа дира цунна: «Аллахумма гӀаннимхум ва саллимхум». Я АллахӀ, кхонс яьккхина, маьрша юхабахкийта ахь уьш, аьлла. ГӀазоте бахана, шайн гӀазот дина, кхонс яьккхина, кхалха а ца кхоьллуш, маьрша цӀа веара Абу Умамат. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, шолгӀа гӀазоте кхайкхам бира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цига араволучу Абу Умамат юха а веана Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Я РасулаллахӀ, удӀу ли биш-шахӀада». ХӀай АллахӀан Элча, шех шахӀид ве алий, доӀа дехьа шена, аьлла. Цига кхалхийта ша, алий. Элчано юха а куьйгаш айбина доӀа дира: «АллахӀумма гӀаннимхӀум ва саллимхӀум». Я АллахӀ, кхонс яьккхина, маьрша цӀа бахкийта ахь уьш, аьлла. Юха гӀазот чекхдаьлла цӀа баьхкира, кхонс яьккхина, кхалха а ца кхоьллуш. КхоалгӀа юха а цхьа хан яьлча, кхайкхам бира Элчано гӀазотан. Юха а араволучу Абу Умамат Элчанна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Я РасулаллахӀ, удӀу ли биш-шахӀада». ХӀай АллахӀан Элча, со цига кхалхийта алий, шахӀид ве алий, доӀа дехьа шена, аьлла. Элчано юха а изза доӀа дира куьйгаш айбина: «АллахӀумма саллимхӀум ва гӀаннимхӀум». Я АллахӀ, кхонс яьккхина, маьрша цӀа бахкийта ахь уьш, аьлла. Юха а цӀа веара Абу Умамат, кхалха а ца кхоьллуш, кхонс йохьуш. Стаг ялсамане езаш вара, чӀогӀа сутара вара ялсамане езар тӀехь. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ялсамане кхача некъ боьхуш, цига шена атта дар доьхуш, доӀа дар доьхуш вара стаг. Ялсаманица сутара араваьлла вара Абу Умама. Шен са а ца кхоош, шен дегӀ ца кхоош, гӀазоте араволуш а вара. ТӀаккха шена и атта дар доьхуш, доӀа дехьа аьлла Элчанна тӀе веаш, цкъа, шозза, кхузза, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуьнан ца моьттучу агӀор доӀа дой новкъа ваккхара иза. ТӀаккха цо иштта доӀа дича, ша цхьаъ доьхуш хилча цуьнга, иштта де бохуш, цо иштта деш хилча, цхьа ша доьхучун юкъара а цхьаъ хир ду-кх цигахь, бохуш, кхин хаттарш дан, я кхин цуьнах долчух а дика тӀе а ца кхиара Абу Умама. Амма цу тайпа дерг цкъа, шозза, кхузза а хилча, кхозлагӀа а ша маьрша цӀа веача, кхетара-кх Абу Умама, Элчано деш долчу доӀанах, шена оьшучух, и шена дезарг цига ша кхочуш ца хилар, и гуш дара-кх Абу Умаматана. ТӀаккха цул тӀаьхьа Элчанна тӀе веана, элира Абу Умамат. Цул тӀаьхьа Элчанна тӀе веара Абу Умамат, ялсамане езаш араваьлла ша хиларх терра, цу ялсамане боьду новкъан сагатдеш, муьлхачу новкъа ваьлча кхочур вара теша ша цу ялсаман бохуш долчу хаттаро хьийзош араваьлла Абу Умамат, цул тӀаьхьа юха а веара Элчанна тӀе. Уггар цу ялсамане кхача некъ, уггар цу ялсамане герга хила некъ, Делан новкъахь гӀазотехь ша араваьлча кхалхар дара-кх аьлла, цу гӀазоте ша воьдуш хилча, тӀаккха бохуш дара-кх цо Элчане, дехьа шена и доӀа, амма Элчано ца дора цунна и доӀа. Цкъа, шозза, кхузза цо дехча а ца дира Элчано цунна и доӀа. ТӀаккха ялсамане езаш, ялсамане йовза а йовзуш, боккъал даггара цу ялсаманин чам кхетта, цига кхача лууш волчунна, Цуьнан цхьа некъ каро безара цига. Ша дехар дийхира, шен доӀа ца дира, я ша гӀазоте вахара, ша халкъ ца кхелхира аьлла, куьйгаш ластийна, чекх ца далар гӀуллакх. Цу ялсаманех чам кхеттачун, ялсамане йовзинарг Жабраил-малайка чӀагӀо еш, АллахӀе ма-аллара, хьан вазаллора ялсамане юьйцуш хезнарг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац аьлла, Жабраил АллахӀе аьлла долу дешнаш бакъдара уьш. Баккъал ялсамане йовзуш, цуьнан чам кхетта, и юьйцуш хезна, Къуръане, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисе цу ялсамане хьокъехь долчух ладоьгӀна, Къуръано ялсамане муха юьйцу хьаьжна, хьадисо цу ялсаманех дерг муха куц хӀоттадо гина верг цу ялсамане чу ца ваха йиш яцара. Цунна муьлхха дегӀан лаам каг ца бала йиш яцара ялсамане юьйцу хезча. Цу ялсаманин бакъдолу, ма-дарра долу сурт цо хӀоттийча, цу Къуръано а, хьадисо а ма-йийццара цу ялсаманин сурт шена хӀоттаделча, йиш яцара цо цу ялсаманенах цул тӀаьхьа букъ тоха. Йиш яцара цунна цу ялсаманенал а дегӀан лаамаш хьалхабийла. Йиш яцара цунна цу ялсаманенал а бӀаьрган лаамаш хьалхабийла, лерган лаамаш хьалхабийла, меттан лаамаш хьалхабийла, гайна лаамаш хьалхабийла, соьман лаамаш хьалхабийла, дуьненан кхин муьлхха а лаамаш хьалхабийла йиш яцара. Ялсаман юьйцуш хезнарг йиш яцара АллахӀа бохучух таса ца вала. Ялсаман юьйцуш хезнарг йиш яцара АллахӀа дихкинчух гена ца вала. Хила йиш йоцуш дерг. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь йоккхуш йолчу хан чохь 13 шарахь йийцира шен асхьабашна ялсамани. 13 шарахь цаьрга сурт хӀоттадолуьйтуш, 13 шарахь царна йовзуьйтуш, 13 шарахь царна кхерам тосуш цу жоьжахатенах а. 13 шарахь йийцира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате схьавеанчул тӀаьхьа бен тӀедахка дола а ца дира вайна девзаш долу динах долу дерриге а ала мегар долуш, вайна тӀедехкина долу ваджиб дерг я вайна дихкина хьарам дина долу белхаш а. Уьш дерриге а ала мегар долуш Мадинатехь хилла дара. Ткъа Маккахь дӀадахана долу 13 шо ялсамани, жоьжахати юьйцуш дара. 13 шо Ӏакъидат юьйцуш дара Макка чохь дӀадахана долу. ТӀаккха Ӏаишат дуьйцу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовшашехь, хӀара хӀума ма де, хӀара хьарам ду, хӀара хӀума де, хӀара ваджиб ду, аьллехь, наха ла а дугӀур дацара цуьнга. Наха шаьш цхьа а хӀума дуьтур дац эр дара цуьнга. Амма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолчу ялсаманенга сатуьйсуш, цо кхерам тийсина йолчу жоьжахатенах кхоьруш, хӀинца 13 шарахь и Ӏакъидат церан даг чохь дӀачӀагӀйинчул тӀаьхьа, вовзийтинчул тӀаьхьа царна и жоьжахати а, ялсамани а кхоьллина волу АллахӀ, цуьнан ницкъ а, цуьнан Ӏазап чӀогӀа хилар а, и къиношна гечдеш къинхетаме хилар а, и царна дӀавовзийтинчул тӀаьхьа, и дерриге а царна 13 шарахь чудиллинчул тӀаьхьа, хӀинца хӀара хӀума де алий бен ца дезара Элчане, я хӀара хӀума дихкина ду шуна аьлла билгалдан а бен ца дезара Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа асхьабаш къийсалуш бара, бацара, мелхо а лоьхуш бара уьш Элчанера. Лоьхуш бара уьш, тахана динах цхьа хӀума керланиг девзача, цу динах тасавеллачун, цу динаца марзо кхеттачун, шен динах цхьа керла дерг довзарна кхоьруш уьдуш ма-хиллара, уьш ша цу динах шена керла дерг ца девзаш тӀехдаларна кхоьруш тӀаьхьа уьдуш бара. Тахана цу динах тасавелларг, суннатехь нисвелла ша хеташ верг, шена керла дерг довзарх и муха уьду, шена лело хала хир ду иза. ХӀинца шена девзаш лело дезар ду шен, шена и хазийта ца лууш, керла дерг довза ца лууш, вайх верг ида ма иддара, уьш ша шена ца девзаш цхьаъ керла дерг тӀехдаларна кхоьруш тӀаьхьа идара. Ӏумар-Хаттаб шен накъостаца барт ма барра. Вай массо а ма-хиллара гай йолуш ша хиларна, ша сискаллах цхьана дийнахь ша гӀур ву, ткъа хьо Элчан юххехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, соцур ву цу дийнахь. Дино сарралц элчан юххара дӀахедар вац хьо. Цо керла динах лаьцна дийцинарг, керла цунна тӀедоьссина долу аят, хьадис, цо дийцина долу сарахь ша цӀа веача, ахь шена схьадуьйцур ду, ша Ӏамор ду иза. Ткъа кхана хьо хьайн гайна гӀайгӀа бан сискал яккха гӀур ву, ша элчан юххехь соцур ву. Элчан тӀе керла доьссина долу аят, цо дийцина долу хьадисах дерг ша Ӏамадина, ша сарахь цӀа веача хьуна дӀадуьйцур ду. Иштта рагӀан лелор ду вай шимма. Динах долу, элчан тӀедоьссина долу, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу, билгал динчух цхьа а хӀума вай шимма ца хезаш, вай шимма ца девзаш, тӀех ца далийтархьама. Ткъа денна элчан юххехь саца а йиш яцара, вай хӀора а ма-хиллара, болх бан, сискал лаха, гай юзо а дезара, доьзал а бара чохь схьадоьхуш. ТӀаккха денна элчан юххехь дино сарралц саца йиш яцахь, амма некъ карабора лоьхучун. Некъ карабора сан йиш яц ца бохуш. Некъ карабора безачун сан балхахь ву ца бохуш. Некъ карабора и оьшучун сан нис ца ло, со лара ца во, со дӀа ца кхочу, суна сан аьтто ца болу ца бохуш. И лоьхучун, и оьшучун, и безачун некъ карабора, Ӏумар-Хаттабан ма карабара. Иштта цу кепара бара элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цу элчано йовзийтинчул тӀаьхьа и ялсамани, и жоьжахатенах дерг а. Жабраил-малайк, вай хӀинца дийцинчу хьадисехь чӀагӀо ма-ярра, АллахӀе чӀагӀо еш, Жабраил-малайк ма-аллара, хьан вазаллора ялсамани юьйцуш хезарг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац. Иштта ялсамани юьйцуш хезна болу асхьабаш, 13 шарахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ялсаманенах чам кхетийтина болу асхьабаш, 13 шарахь и ялсамани шайна хазйина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга ладийгӀина болу асхьабаш сутара бара тӀаккха цул тӀаьхьа. И ялсамани, цу ялсаманенах боьду новкъа, цу ялсамани боьду некъ, и муьлхха некъ лаца сутара бара уьш. Царна хезачу хенахь цкъа цхьана дийнахь гӀазоте арабевлла болуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш, элчано дуьйцуш царна билгалдеш, ялсамани, ялсамани стигланаш, лаьттанаш санна йоккха ялсамани олуш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш шайна хезча, шен карахь гӀазотехь могӀаршка нисбелла лаьтташ болу асхьабаш, керстанна дуьхьал хӀиттина лаьтташ болу, могӀарш нисбина, гӀазоте хӀиттина лаьтташ болу, шен дегӀан ницкъан, шен дегӀан ницкъан лоьхуш, хурма кхоржуш Ӏаш волу асхьабан и хезчу хенахь цецваьлла, муха бахара ахь иза, юкъа алахь и дешнаш аьлла, элчане и дешнаш юкъа алийтина. ХӀий, муха и ялсамани, и ялсамани, оцу кепара йолу ялсамани хьан ю иза? Делан новкъахь дӀакхелхинчун ю, элчано аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен киснара хьаллех хурманаш кхалла хоьттира асхьаб, шен дегӀан ницкъ лоьхуш, гай еса хилла шена хала хир ду-кх хӀинца лата, тур лесто цу гӀазот юкъахь аьлла, шен дегӀан ницкъ лоьхуш, хурма кхоллуш Ӏаш волу, шен буйнахь схьалаьцна йолу хурманаш, шен буйнахь бен йоцуш йолу тӀоьрмиг буьззина яцара уьш, я гали дуьзна а яцара, цхьа буйнахь хьалаьцна йолу хурманаш, уьш кхалла волавелча, шен буйнахь хьаьжжина, хӀара хурманаш чекхъяллалц, оцо юьйцуш йолчу ялсамани чу ца воьдуш муха Ӏийр ву? ХӀара хурманаш чекхъяллалц, аса ялсамани чу ца воьдуш муха Ӏалур ву бусалба стаг аьлла, са ца тохаделира цуьнга. ХӀара хурманаш йиъна валлалц Ӏа ца велира иза цу ялсамани чу ца воьдуш. И хурманаш кхоллушчера, и хурманаш керара охьа а тесна, дӀахьаьдда вахара иза цу гӀазот юкъа. ДӀахьаьдда вахара иза цу керстанийн могӀарш юкъа иккхина, и могӀарш бекъа а боькъуш, ша кхалххалц, шен дегӀ, шен са, шен дегӀах дӀакъасталц, шен цӀих, шен дегӀ дуззалц, юха ца вогӀуш, кхелхира иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ялсамани юьйцуш хезча, тахана хьуна мел хезна и ялсамани юьйцу? Тахана и жоьжахатенах кхерам тосуш мел хезна хьуна? Ца хезна. Ца хезна хьуна цу кепара, ца хезна хьуна бакъ йолчу ялсамани куц хӀоттош, ца хезна хьуна баккъала цу жоьжахатин кхерамал, цуьнан Ӏазап ца хезна хьуна. Хьуна ца хезна иза Къуръанера, хьуна ца хезна иза элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дуьйцуш хьадисера ца хезна хьуна иза. Цундела ялсамани хаза ду боху ялсаманехь, жоьжахати чӀогӀа кхераме ду цигахь, цӀе йовха ю, цӀе йовха ю, хи ду тӀеда, иза массарна а хаьа. Амма ца хаьа, ца хаьа Къуръано и жоьжахати муха юьйцу, ца хаьа Къуръано и ялсамани муха юьйцу, муха хуур ду, маца лаьцна ахь тӀаьххьара Къуръан кара, маца лаьцна ахь тӀаьххьара Къуръан кара, хьожур со и ялсамани Къуръано муха юьйцу аьлла. Маца хьаьжна хьо тӀаьххьара дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръан маца дешна ахь, Къуръано ялсамани муха юьйцу хьажи со, хӀун ю те и ялсамани я мукъана, хӀун ду те цу чохь дан мукъана, цу чохь даиман Ӏан веза бохуш хилча, ванах и дика йийцахь а, и дика меттиг елахь а, хьо даиман Ӏен везаш йолу меттигах кулер яц хьуна, хьо даиман Ӏен везаш йолчу меттиг кӀордор яц хьуна и меттиг, тӀаккха и кӀордор ю яц хаа а цкъа, и хӀун ду хаа ца деза хьуна, хӀун девза хьуна ялсаманенах, хӀун ду цу чохь дийцахь хьайна девзачух ялсаманенах, хӀун ду цу жоьжахати чохь дерг, муха ду цуьнан Ӏазап дийцахь аьлча, мел хӀума ду хьан цу даха лаьцна дийца, цундела ца хаьа, ца хаьа адаман ца йовза и ялсамани, ца йовза адаман и жоьжахати, цундела ца хуьлу адам шовкъе, цундела адам ца хуьлу шовкъе цу ялсамани боьдучу новкъана, цундела ца хуьлу адам кхераме цу жоьжахати боьдучу новкъана, ца хуьлу адам къаьхкаш цу жоьжахате вуьгуш долчу бахьанех, ца хуьлу адам сутара цу ялсамани кхачонна долчу бахьанех, ца хуьлу, хӀунда аьлча Къуръано юьйцуш ца хезна иза. Къуръано юьйцуш ца хезна, мел дукха хезачунна, мел генара юьйцуш хезачунна, аццана рузбанехь, аццана хьехамехь, аццана дарсехь юьйцуш цхьана юкъ-юкъара цхьацца мо шена хетарг, шена девзарг, шена хезачух, ша дешчух дуьйцуш хезна, Къуръано дуьйцуш ца хезна. Мила ву Къуръано дуьйцуш хезна? Мила ву Къуръано дуьйцуш хезна? ГӀатта цхьаъ хьал, айба цхьаммо куьг, суна хаьа Къуръано ялсамани муха юьйцу аьлла. Со хьаьжна, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц ас дешна Къуръан, ялсамани муха юьйцу хьажа воллу со аьлла, цу Ӏалашонна. Кхин цхьа а Ӏалашо йоцуш деккъа, ялсамани Къуръано муха юьйцу хьожа со аьлла, ялсамани муха ю хьожа со аьлла, ялсамани чохь хӀун ду хьажа лаьа суна аьлла, ялсамани чохь муха ду хьажа лаьа шена аьлла, ялсамани чуьра ниӀматаш довза лаьа шена аьлла, мила хьаьжна, хьан дешна Къуръан тӀаьххьара, хьан дешна тӀаьххьара и хьалхара хьайн дахарехь цкъа а дешний ахь, хьайн дерриге дахарехь цкъа дешний ахь иштта Къуръан, мел хан ю хьо кху дуьнен чохь веха, 30 шо, 30 шо, 40, 60 хьалгӀоьртина, бес-бесара хенашкахь, амма муьлххачо дешна шен дерриге дахарехь, шен дерриге дахарехь, ялсамани Къуръано муха юьйцу хьажа воллу со аьлла, Къуръан хьан дешна, ахь эр ду суна ца хаьа, со ца кхета, кӀелхьарволу хьо ца кхетехь, кӀелхьарволу хьо кхета везарх тӀаккха, Ӏамо дезарх тӀаккха, хӀокху дин хьуна даийтина дацара, дин моллан бен дацара, дин имаман бен дацара, ялсамани ваха везарг хьо вацара, ялсамани Ӏан везаш верг а хьо вацара, ялсамани еза бохуш мохь беттарг а хьо вацара, ялсамани еза бохуш бакъдалахь, харцдалахь дуьйцуш верг а хьо вацара, хаа дезарх хьуна тӀаккха, довза дезарх хьуна, Ӏамо дезарх ахь. Дика ду, ца дуьйцу вай цу агӀор, дуьйцу вай кхечу агӀор, хьовса вай, хьуна ца довзахь тӀаккха, и Ӏамо, и дийца, и цунах дерг лаха цунна тӀаьхьавала хьан аьтто ца хиллехь а, дукха хьуна тахана Къуръан массо а матте даьккхина. Дукха хьуна хьайн матте даьккхина а цхьана Къуръан. Хьан матте даьккхина, маьӀна дина вайна охьадиллина Къуръан дукха хьуна. Муьлхарг ву цхьаммо айба куьг, муьлхарг ву цхьаъ вала. Ас дешна-кх иза, цуьнан маьӀна ас дешна-кх дуьххьара дуьйна чекхдаьккхина аьлла. Дуьххьара цхьана наха, цхьана стага къахьоьгуш, шераш дӀалуш, хаьий хьуна, шераш дӀалуш. Цхьана шарахь дина дац хьуна, масийтта шарахь гочдина хьуна Къуръан, Къуръанан маьӀнаш хьуна хьан матте даьккхина, хьо кхеташ волчу маттахь охьадиллина, мила ву и дуьххьара дуьйна чекхдаллалц дешнарг? Мила ву цхьаммо айба куьг ас дешна алий? Цхьаъ вала. Иштта ду вай хьал, тӀаккха цул тӀаьхьа ялсамани еза вайна. МаттегӀула вайна дукха хӀуманаш деза. МаттегӀула, матте ладоьгӀча, матто бохург бакъ хилча ма, вай цу ялсамани чохь уггар лакхара даржехь хила дезара. Иштта мунепикъ хир вара тӀаккха-м. Цу маттаца дийцичхьана и чекхдолуш хилчахь. Цундела цу ялсамани Къуръано муха юьйцуш йолу, цу Къуръано юьйцуш йолчу ялсаманенах чам кхеттарг, цу Къуръано юьйцуш йолчу ялсамане ладоьгӀнарг, цу Къуръано юьйцуш йолу ялсамане йовзинарг, цу Къуръано хӀоттош долчу ялсамани куц, и куц шена хӀоттаделларг, цунах шена чам кхеттарг йиш яцара цу ялсаманенах букъ тоха. Хила йиш яцара цу тайпа дерг. Цу ялсамане и ца воьдуш Ӏан йиш яцара. Ва Жабраил малайк биъна болу дуй, иштта вай дийнахь, буса а бисмал метта а бууш ма-хиллара биъна моьттуш ву хьо. Жабраил малайк, хьан вазаллора, я АллахӀ, хьан вазаллора дуй ма бу ша, хьан вазаллий чӀагӀо ма йо ша аьлла, Жабраил малайко чӀагӀо йора. Хьан вазаллора, я АллахӀ, ялсамани юьйцуш хезнарг Ӏийр ма вац цу чу ца воьдуш. Ялсамани ша кхоьллинчу хенахь, дало хьажа, хьажа ша кхоьллина йолчу ялсаманин, шена муьтӀахь хилла болчу шен лайшна, ша бохург кхочушдеш болчу лайшна, шен дайгӀан лаамаш охьатаӀош, ша бохург лакхадоккхуш болчу лайшна, шен дегӀан лаамаш лай ца хуьлуш, шен лайшна, шена тӀехь баьзна болчу лайшна, шен Къуръано бохург кхочушдеш болчу лайшна, ша кечйина йолчу ялсамане хьажа дало аьлла, Жабраил-малик дахийтинчу хенахь, цо йина йолу чӀагӀо яра иза. Цу ялсаманега хьажа а хьаьжна, дукха цецдаьлла, цу ялсаманенах дукха тамаш бина, цу ялсаманин хазаллах, цу ялсаманин исбаьхьаллах кхин тоха са доцуш, Далла тӀе а деана, элира Жабраил-малайко: «Хьан вазаллора, я АллахӀ, ялсамани юьйцуш хезнарг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац. Хьан вазаллора, я АллахӀ, ялсамани юьйцуш хезнарг, цо хӀокху чу кхача цо муьлхха хӀума дийр ма ду цо, муьлхха хӀума охьатаӀор ма ду цо, муьлхха дегӀан лаам кагбийр ма бу цо, муьлхха хӀума дӀатосур ма ду цо кху дуьненах, муьлхха дегӀан марзо тосур ма ю цо дӀа, муьлхха хӀокху дуьненан марзо кхуссур ма ю цо охьа. ХӀокху ялсамани чу кхача, я АллахӀ, хьан вазаллора, ялсамани юьйцуш хезнарг Ӏийр ма вац. Хьан вазаллора, хӀокху ялсаманин меха цуьнан хетар ма бац, цхьа а болх хетар ма бац, цхьа а некъ хетар ма бац, цхьа а ахча-бохча хетар ма дац, цхьа а хазалла а, кечвалар а хетар ма дац, цхьа а хьарам дерг хетар ма дац, цхьа а дегӀан лаам хетар ма бац, цхьанна а хьарам бӀаьрг хьежабар а хетар ма дац, хьарамчийн ладегӀар а хетар ма дац, хьарамчу агӀор мотт лебар а хетар ма дац, хьарамчийн ког баккхар а хетар ма дац, хьарамчийн куьг кховдар а хетар ма дац. Хьан вазаллора, хӀокху ялсаманена доккху цо цхьа а хӀума лорур ма дац. Хьан вазаллора, оцу ялсаманена лаа цуьнан чомахь цхьа а хӀума хир ма дац. Хьан вазаллора, цу ялсаманена лаа мехала цуьнан цхьа а хӀума гур ма дац цуьнан. Ялсамане хир ма ю цуьнан, цуьнан дахарехь уггар хьалхара йолу хонс, уггар коьрта йолу хонс ялсамане хир ма ю цуьнан. Хьан вазаллора, ялсамани чу ца воьдуш Ӏийр ма вац. Ялсамани юьйцу хезнарг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац, я АллахӀ. Хьан вазаллора, и юьйцу хезнарг цу ялсаманенах цо букъ тухур ма бац. Хьан вазаллора, ялсамани юьйцу хезнарг ялсамане дӀатесина лелар ма вац. Со воккха хилчхьана, со кхин хилчхьана, Дела къинхетаме ма вай, Дала иштта ма дай, Дала гечдеш ма вай бохуш, лелар ма вац. Хьан вазаллора, ялсамани юьйцуш хезнарг, элира Жабраил-малайко, иштта иштта дӀакхиссина дешнаш дацара уьш, я иштта, я иштта йина, вай санна бисмал метта йина йолу чӀагӀо яцара иза. Баккъалла, баккъалла и ялсамани шен бӀаьргашна схьагина, цу ялсамани даккхий ниӀматаш девзина, цу ялсаманехь доллург шен бӀаьргана гина, цецдаьлла долчу малайко бохуш, цо деш йолу чӀагӀо яра иза. Муха хир дацара цу ялсамани чохь хилчахь? Элчано вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцар: «فيها عين ما لا رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر». Цу ялсамани чохь ду шуна цхьана а бӀаьргана цкъа а гина доцург, лергана цкъа а дуьйцу хезна доцург, цхьанний дагана дага деана доцу долу даккхий ниӀматаш, исбаьхьа ниӀматаш ду шуна цу ялсамани чохь бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдаьккхина хилчахь, Элчано вайн дийцина хилчахь, Элчано вайн дийцина хилчахь дехачу хьадисехь, цу ялсамани чохь уггар лахара даржехь верг, уггаре а лахара даржехь верг, я жоьжахати чуьра тӀаьххьара араваьккхина, ялсамани чу тӀаьххьара цу чу вахана волу стаг вайн вуьйцучу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дехачу хьадисехь вайн билгалдеш, цо дуьйцуш вайна, и хир ду цуьнан хьал цу ялсамани чохь, АллахӀа цуьнан лур долуш долу хьал, дуьненан паччахь. Мила ву тахана дуьненан паччахь? Мила вевза хьуна дуьненан паччахь, цӀе яккха? Ва вац дуьненан паччахь. Дерриге дуьне карахь долуш волу паччахь. И дерриге дуьне шен долахь долуш волу паччахь, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кепара паччахьалла лур ду АллахӀа цуьнан, иза кхин иттанга сов доккхуш, цул тӀе кхин цхьа уза юха а, юха а, юха а. Цецволий Делан лайно, Делан лайно хоьттуш АллахӀе: «Я АллахӀ, я АллахӀ, шех кхаьрдаш ву хьо. Хьо дерриге Ӏаламийн Дела ма вара хьо, шех хӀунда кхаьрда хьо?» бохуш цу лайно, хӀоккхул шена лойла а дац бохуш цецвуьйлуш. ТӀаьххьара жоьжахатин чуьра араваьккхина волу, хӀоккхул доккха шена муха лур ду бохуш, и бакъ ца далуш, и суртах, цу суртах бакъ ца далуш, ша наха барх ву, я самах ву кхета ца луш волуш, цу лайно бохура, дукха цецваьлча, акъ ваьлча цу лайно АллахӀе олуш: «Я АллахӀ, хьо дерриге Ӏаламийн Дела ма вара хьо, кхарда ма кхардахь шех». Ва ша хьох кхаьрдаш вац, ша хьуна луш ву иза, аццул, кхин аццул, кхин аццул, кхин аццул, 50-за, 50-за, хӀун ду луш дерг? ХӀара дерриге дуьненан паччахьалла, хӀара дерриге дуьненан паччахьалла, 50-за хьуна луш. Хьо мила хӀума гӀай хьуна тӀаккха? Ялсамани чохь уггар лахара дарж дерг, жоьжахати чуьра тӀаьххьара араваьккхина ялсамани чу вахуьйтуш верг, цу ялсамани чу тӀаьххьара ког боккхуш верг, кхин хьол тӀехь цу ялсамани чу схьа а воьдуш волчу, тӀаьххьара цу ялсамани чу воьдуш волчун хьал, цуьнан меттиг, хӀора дерриге дуьненан паччахьаллица, хьайна дага мел догӀург, хьайна дуьнен чохь мел гинарг, хьайна мел хезнарг дагадаийта хьайна, лаийта хьайна кхин а, шена цу кху дуьнен чохь дӀа мел дахана долу шерашкахь гина а, хезна а долу ниӀматаш, жовхӀарш, дуьненан бахамаш, дагайоуьйтур ду цо шена, хӀара а деза шена, кхин а деза шена, важа а деза шена, хӀара а деза шена. АллахӀ, АллахӀ, и дерриге кхин а дагадаийта, кхин а дагадаийта хьан дагайоуьйтуш, хӀокху дуьнен чохь шена тӀех мел даьлла долу, шена дезаш мел хилла долу хӀуманаш дагайоуьйтуш, и ша дерриге деза шена. АллахӀ, тӀаккха и дерриге дагайихна ваьлча, кхин хӀума дага ца догӀу, ца догӀу шена, я АллахӀ, тоьар ду шена хӀокхул. АллахӀ, тӀаккха олуш цуьнга, шена дагадогӀу дерриге и дехна ваьллачул тӀаьхьа, и дерриге цуьнан деллачул тӀаьхьа, АллахӀ олуш цуьнга: цхьа иштта дага ца деза хьуна? Деза, я АллахӀ. Важа ца деза хьуна? Деза, я АллахӀ. ХӀара ца деза хьуна? Деза, я АллахӀ. Кхидерг ца деза хьуна? Деза, я АллахӀ. Ва шена дага мел догӀург дагадаийтинчул тӀаьхьа, кхин а тӀе АллахӀ, цуьнан дага ца догӀуш, цуьнан дицделларш, хӀара а, важа а, кхидерг, важа а бохуш, АллахӀ дагайоуьйтуш, уьш а ца деза, уьш а ду хьуна, и дерриге ду хьуна, и санна кхин а 10-за сов ду хьуна бохуш, АллахӀ луш, хӀара ялсамани. ХӀара ялсамани чуьра уггар лахара долуш долу дарж, уггар лахара долуш долу дарж, жоьжахати чуьра тӀаьххьара араваьккхина, тӀаьххьара ялсамани чу ког боккхуш волчун дарж, и дара, иза-м дехча хьадисера вай доцца хьахо гӀоьртинарг дара, ас кепара йолуш йолу ялсамани яра, Жабраил-малайка бохуш дерг, хьан вазаллора, ялсамани юьйцуш хезнарг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац. Хьан вазаллора, я АллахӀ, ялсамани юьйцуш хезнарг цу ялсамани чу ца кхочуш Ӏийр ма вац. Цу ялсамани чу ца кхача, цу ялсамани чу кхача цо хӀуъа дийр ма ду цо, муьлхха дегӀан лаам тосур ма бу цо дӀа. Цу ялсамани чу кхача цо хьошур ма бу шен, муьлхха а дуьненан марзо цо хьошур ма ю цо. Цу ялсамани чу ца кхочуш, хьан вазаллора Ӏийр ма вац Жабраил бохург, и дара, и бакъ йолу ялсамани, и бакъ йолу ялсамани юьйцу хьуна хезчахь Къуръано муха юьйцу, хьан вазаллора, я АллахӀ, тхо а Ӏийр ма дацара иштта. Иштта, иштта вай хӀоранна а догӀуш дерг ма дара иза. Цу Къуръано юьйцу и ялсамани вайна хезча, вай цуьнга ладугӀуш дацара. Цу хьадисо, цу элчано юьйцу и ялсамани вайна хезчахь, вай Ӏийр дацара. Делахь а, делахь а вай ампал, вай ладугӀуш ца хилар цу Къуръане, вай ладугӀуш ца хилар цу хьадисе, муьлхха хӀума юха а тӀаккха, муьлхха ялсамани муха ю хьажа воллу ша аьлла тӀаьххьара Къуръан дешнарг. Муьлхха ялсамани муха ю хьажа воллу ша, ялсамани чохь хӀун ду хаа лаьа шена, ялсамани муха ю сурт хӀотто лаьа шена аьлла, муьлхха хьадисаш тӀаьххьара дешнарг. Кхин цхьа а хьадис дуй теша, я ас дешаза цхьа а хьадиси жайна ца дисина аьлла, дерриге хьадисаш дешнарг муьлхха ялсамани хьажа лаьа шена аьлла. Тахана, тахана хьуна дӀало хьуна аьлча, ахь эца ца дезаш, хьуна ло хьуна аьлча, хьуна Ӏа цхьа хӀусам ло хьуна аьлча, хьайга хьо хьажийта бохур дара ахь. Хьайн совгӀатан луш хилча, хьо иштта хьалуш ю кхара аьлла, иштта хьалуш ю кхара аьлла, куьйгаш ластийна Ӏийр вацара хьо. Хьайн совгӀатан луш хилча а цхьаьна хьажа луур дара хьуна, хьо Ӏен везаш йолу хӀусам, хьо чохь Ӏен везаш йолу, хьан хан яккха езаш йолу хӀусам муха ю, цу чохь хӀун ду, мича меттехь ю иза, хӀун ду цуьнан гонахьа, туька тӀекхоччехь некъ бу, муьлчахь хӀун ду, хаа луур дара хьуна. ХӀара ялсамани ма ю, хӀара ялсамани ма ю, дуьнен чохь, дуьнен чохь йоккхуш йолу цхьа кӀеззиг хан чохь санна, хьо чекхволуш йолу меттиг ма яц, мелхо а даиманна а долу дахар хьан дӀакхехьа дезаш йолу, даиманна а хьо Ӏен везаш йолу меттиг ма ю ялсамани, цу ялсамани, ас кепара йолу ялсамани, тӀаккха а хьуна цигахь хӀун ду хьажа а ца лаьа. Хьо ялсамани хилчахьана мегаш ю. Хийла сонтачара вайна юкъахь олуш ма-хиллара, хийла сонтачара вайна юкъахь олуш ма-хиллара, ас ялсамани чу кхаьччахьана цхьана сонехь меттиг тоьар яра суна. Ва, хьуна муха тоьа ялсамани чу кхаьчча цхьана сонехь йолу меттиг? ХӀокху дуьнен чохь 100 шарахь хьо вала везаш воццушехь, 100 шаренга хьо вала везаш воццушехь кху дуьнен чохь, кху дуьнен чохь ма ца тоьа хьуна цхьана сонехь йолу меттиг. Кху дуьнен чохь ма еза хьуна тоьлла йолу хӀусам. Кху дуьнен чохь ма еза хьуна цу хӀусам чохь цхьана тоьллург, лаьтта тосург, тӀехуург, дӀавуьжург, юург, мерг, дерриге тоьлларг ма деза хьуна кху дуьнен чохь. Даиман ваха везаш йолу, миллионашкахь, миллиардашкахь дац, даиманна а ваха везаш долчу хьан дахарехь, даиманна а хьо Ӏен везаш йолу ялсамани, цигахь цхьа сонехь меттиг тоьар ю хьуна, аьппаш буьтуш ву хьо. Аьппаш буьтуш ву хьо, марзваьлла ву хьо аьппаш буьту, цундела олуш ду ахь. Аьппаш битта марзвелла ву хьо, цундела бохуш ду ахь, реза хир вац, тоьар яц меттиг. Хьуна ялсамани хӀун ю ца хаьа цундела. Хьуна ялсамани хӀун ю ца хаьа, хьуна ялсамани юьйцу ца хезна, я и юьйцу хьо ладогӀа ца хьаьжна, хьо ялсамани муха юьйцу ца хьаьжна Къуръане, хьо ялсамани муха юьйцу ца хьаьжна хьадисе, ахь ца дешна Къуръан я хьадисах цхьа жайна, цхьа жайна а ца дешна хьадисах, ялсамани муха юьйцу хьажа воллу со аьлла, ялсамани чохь хӀун ду хаа лаьа суна аьлла, ялсамани муха ю хаа лаьа суна аьлла, ахь цхьа жайна а ца дешна, ахь цхьа аят ца дешна, ахь цхьа хьадис ца дешна, цундела хьуна сонехь меттиг тоьар ю суна бохуш, ахьа цхьа сонталлица къамел до, ахьа цхьа кхетам бацарца къамел до, цхьа сонехь меттиг тоьар ю суна, тоьар ю хьуна-м, и ца хилча тоьар ю, и ца хилча мегар ю хьуна-м, амма иштта тоьар йолуш волчун, иштта тоьар йолуш волчун и хила а генахь ду хьуна. Цундела и ялсамани Къуръано юьйцуш йовза езар вайна, и ялсамани элчано юьйцуш йовза езар вайна, и элчано юьйцу ялсамани вайна йовзичахь, Къуръано юьйцу ялсамани вайна йовзичахь, тӀаккха ду Жабраил-малик бохуш дерг, хьан вазаллора ялсамани юьйцу хезнарг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац. Хьан вазаллора Жабраил-малик биъна болу дуй, къера дуй бу моьтту хьуна, я ша бууш болчу дуйна мах ца хууш дуй бу моьтту хьуна, тахана ялсамани юьйцу хьанна хезна аьлча, муьлххачо а эр ду, шена хаьа ялсамани, шена хезна ялсамани, шена йовза ялсамани, муьлххачо а эр ду, а мила ву цу чу ваха гӀерташ верг? Мила ву цу чу ваха сихвелларг? Мила ву цу чу ваха сусур ваьлларг? Цхьа а ца го вайна, цхьа а ца го вайна, я цхьа а ца вевза вайна цу чу ваха сихвелла, цу чу ваха сусур ваьлла, цу чу ваха шен дегӀан лаам охьатаӀош верг, цу чу ваха шен болх кӀел буьтуш верг а, цу чу ваха шен ламаз хьалдоккхуш верг а, шен АллахӀа тӀедиллина долу цхьа а фарз хьалдоккхуш верг а, буьйса денъяр хьалдоккхуш верг а, мархийн хьакъ дӀадалар хьалдоккхуш верг а ца вевза вайна, ца гина вайна бӀаьрга цу тайпа берш. ТӀаккха мичахь хӀун ялсамани ю ахь юьйцург? ХӀун ялсамани ю ахь юьйцург? И хьуна езачерг хӀун ялсамани ю? И Жабраил-малик дуьйцуш йолу ялсамани яц хьуна. Жабраил-малик дуьйцуш йолу ялсамани, и юьйцуш хезнарг хьан вазаллора цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац. Цо муьлхха а дегӀан лаам тосур бу хьуна охьа, вай юьхьанца ма-дийццара, вай юьхьанца ма-дийццара билгал ма-даккхара, цо тосур бу хьуна шен дегӀан лаам, муьлхха а дегӀан лаам охьа, ялсамани юьйцу шена хезчахь, ялсамани муха ю шена хиъчахь, цу ялсаманин сурт шена хоттаделчахь, тосур бу хьуна цо муьлхха а дегӀан лаам охьа, и ялсамани кхачархьама, и ялсамани яккхархьама, ас кепара яра ялсамани, вайна ца йовзуш йолу ялсамани, вайна юьйцу ца хезна йолу ялсамани, Къуръано юьйцу ца хезна йолу ялсамани, элчано юьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хезна йолу ялсамани, и ялсамани яра вай хьовса дезарг, вайна йовза езарг, вай хьовса ладогӀа дезарг, АллахӀе а, цуьнан элчане а муха ю техьа и ялсамани аьлла, и ялсамани лоьхуш вара Абу Умамат ал-Бахили, и ялсамане сатуьйсуш вара Абу Умамат ал-Бахили. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Иштта Къуръано юьйцу ялсамани хезна волу, элчано сурт хӀиттош йолу ялсамани гӀаннабарца дуьхьал тийсина волу Абу Умамат ал-Бахили, цкъа, шозза, кхузза элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀеоьхуш, сагатдеш, шен дегӀ, шен са а ца кхоош, цу гӀазоте аравуьйлуш, дехьа шена доӀа хьайн АллахӀан элча, шахӀадат вешех алий, и шахӀадат ло шена алий, шахӀиди дарже кхача вешех кхалхийчу цу гӀазотехь алий, доӀа дехьа шена бохуш элчанна, юха-юха а тӀеоьхуш, ша гӀазоте ара мосазза волу элчанна тӀе а воьдий, доӀа дойтуш, аравуьйлуш волу элчано и доӀа ца деш. Ткъа ялсамани юьйцуш хезна, юха а, и юьйцуш хезна араваьлла волу Абу Умамат ал-Бахили, цуьнан кхачо хила йиш яцара. Иштта кхачо хуьлуш долу хӀума дацара иза. Мел доккха бахьана дара, ша гӀазоташ дина, гӀазоте ара мосазза волу элчанна тӀе а воьдуш, доӀа де шена а баьхна, шахӀид ве бохуш. Амма цо ца дира шена доӀа, хӀун дер ду? Цунна воле хаахь аьлла, иштта юхаваллуш йолу меттиг яцара ялсамани. Ялсамани юьйцу хезнарг хьан вазаллора ма боху Жабраил-малайк, ойла ехьа цуьнан. Сурт хӀоттадехьа цо еш йолчу чӀагӀонна. Декъа цхьа Делаца, Делан цӀарца дуй биъна а ца Ӏийра, цхьа дагах кхеташ долу цхьа кӀорггечу дешнашца. Юха Жабраил-малайк чӀагӀо, хьан вазаллора ялсамани юьйцуш хезнарг цу чу ца воьдуш Ӏийр ма вац, я АллахӀ, олий. Хьан вазаллора ялсамани юьйцуш хезнарг цу чу ца кхочуш Ӏийр ма вац, я АллахӀ, олий. Оцу кепара ялсамани хезна волу Абу Умамат аль-Бахили хӀинца юхавала йиш яцара, элчано доӀа ца дира шена аьлла, цу тӀехь кхачо цунна хила йиш яцара. Хила йиш яцара цу тайпа дерг. Ша доӀа-м дира, ша гӀазоте ма вахара, ша гӀазоте ара а вийлира, ша элчане доӀа де бехира, цо дан ца дира шена аьлла, цу тӀехь чекхдала йиш яцара. ТӀаккха ялсамани лоьхуш, цунах сусар араваьлла лелаш волу Абу Умамат аль-Бахили, кхозлагӀа а элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم سلمهم وغنمهم», я АллахӀ, я АллахӀ, хонс яьккхина, маьрша ца бахкийтахь уьш аьлла, кхозлагӀа а доӀа а дина, ша кхалха а ца кхоьллуш, гӀазотера цӀа веанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юхавеара Абу Умамат аль-Бахили элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, ша веара хьуна тӀе, кхул хьалха кхузза а веара ша хьуна тӀе, гӀазоте ара волуш, доӀа дехьа шена, доӀа дехьа шена, хӀай АллахӀан элча, шех шахӀид ве алий, аьлла хьоьга доьхуш, кхузза а веара ша хьуна тӀе, ахь хӀоразза а: اللهم سلمهم وغنمهم, я АллахӀ, хонс яьккхина, маьрша ца бахкийтахь уьш бохуш, доӀа де ахь шена. Ахь доӀа де шена, хонс яьккхина, маьрша ца бахкийтахь уьш бохуш, кхузза а доӀа дина, шаьш хӀинца маьрша а долуш, хонс яьккхина, цӀа даьхкина-кх ша, хӀай АллахӀан элча, цӀа даьхкина-кх шаьш, хонс яьккхина, маьрша а долуш, юхакхечи-кх шаьш. Я АллахӀ, хӀай АллахӀан элча, хӀай АллахӀан элча, йийцахь шена тӀаккха Ӏамал, يدخلني الجنة, со ялсамани чу кхочур волуш, я АллахӀ, йийцахь шена Ӏамал, ша кхочур волуш, цу ялсамани ша вуьгун йолу Ӏамал йийцахь шена, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Йийцахь шена, элира элчане цо, Абу Умамат аль-Бахиличо элира: «ХӀай АллахӀан элча, йийцахь шена Ӏамал, ша цу ялсамани вуьгур йолчул Ӏамал, ша гӀазоте новкъаца лехара ша и Ӏамал, гӀазоте араваьлла гӀертара ша цу ялсамани кхача, шен са шен дегӀ ца кхоош, шен цӀий ца кхоош, цу ялсамани кхача гӀертара ша. Амма ахь ца вити ша, ахь ца дели шена и некъ, ца битехьа ахь шена, йийцахь шена, муьлха некъаца кхочур вара техьа ша, муьлха кхин кепара хӀун Ӏамал йийр яра техьа ша, муьлха некъ лаца техьа ша цу ялсамани кхача, дийцахь шена цунах дерг», элира Абу Умамат аль-Бахиличо. ХӀинца ойла е ахь элчано лур долчу жоьпан. ХӀинца ойла е ахь, цкъа уггар хьалха Ӏамал йийца шена боху цо. А Ӏамалш мел ю уьш? БӀеннашкахь, эзарнашкахь, мелхо а миллионашкахь. Миллионашкахь йолу дуьнен чу ахь ян тарлуш йолу дика Ӏамалш. ХӀинца элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маса миллион Ӏамал е эр ду цуьнга? Эр дац, цхьа Ӏамал юьйцу элчано. ХӀинца тӀаккха ахь дика суьртах хӀоттадехьа, аса миллионашкахь йолчу Ӏамалшна юкъара элчано хӀара Ӏамал е, аса Ӏамало ялсамани вуьгур ву хьо олуш йолу и Ӏамал, и муха Ӏамал хила еза, ахь сурт хӀоттадехьа. Суна и йийца а ца лаьа. Суна и йийца а ца лаьа, хьуна хаьа, хьуна и ладогӀа дукха атта ду. Хьуна дукха атта ду и хьаэца. Суна хьуна йовзийта а ца лаьа. Хьуна и хӀун ду дийца а, билгалдаккха а ца лаьа суна. Иштта атта хьаоьцуш дац иза. Иштта атта хезаш дац иза. Иштта атта хьаоьцуш, иштта атта къобалдеш, иштта атта довзуьйтуш дац иза. Иштта атта девзича, хӀан, хаьа суна иза-м, долуш ду сан, аьлла, тӀаьхьадер дерг ду иза. Элчано ахь цкъа сурт хӀоттаде хӀокху дерриге наха, ас хӀинца лур долу жоьпе ахь ла ма догӀу, ас жоьпе ахь ладогӀа, тховса чу а вахана, айхьа хьой волчехь паргӀат охьахиъна, цхьана, шина, кхаа сахьтехь, айхьа ойла а йина, цу дерриге сурт хӀоттийна, и дерриге литта а литтина, цецаш чухула чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, тӀаккха ладогӀа ахь ас хӀинца лур долу жоьпан. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долу жоьпан, хӀун Ӏамал ю иза бохуш долчун. Ахь сурт хӀоттаде, ахь сурт хӀоттаде и вай йийцина йолу ялсамани, ахь сурт хӀоттаде и элчано 13 шарахь йийцина йолу ялсамани, ахь сурт хӀоттаде Жабраил-малайк йина йолу чӀагӀо, цу ялсамани чу ца воьдуш, и юьйцу хезнарг хьан вазаллора Ӏийр ма вац баьхна йолу. Ахь сурт хӀоттаде вай дийцина долу, шен хурманаш йиъна валлалц са ца толуш, хурманаш охьа а кхоьссина, цу ялсамани чу ваха, гӀазоте чу летта волчуьнга. Ахь сурт хӀоттаде, ахь сурт хӀоттаде, ша гӀазоте ара ма-зза волу, Делан элчанна тӀе а вогӀуш, цуьнга доӀанаш дехьа шен шахӀид ве бохуш, цуьнга хӀоразза шен са, шен дегӀ, шен цӀий ца кхоош, цу гӀазотана дӀаделла волчун. Ахь сурт хӀоттаде ас дерригенна, И дерригенна тӀехдаьллачул тӀаьхьа веана элчанна тӀевеана Абу Умамат ал-Бахили: «ХӀай АллахӀан элча, ша ца вити-кх ахь шахӀид хила, ца вити-кх ахь шена, ца ди-кх ахь шена шахӀид ве аьлла, доӀа ца ди-кх ахь шена, цкъа а, шозза а, кхузза а ша тӀевеача, ца ди-кх ахь шена. Ахь доӀа ма-дарра, маьрша цӀа веа-кх ша цу гӀазотера хӀоразза а. ХӀай АллахӀан элча, тӀаккха йийцахь шена Ӏамал, муьлха Ӏамал еза ша цу ялсамане кхача? Ва ялсамане ваха лууш ву стаг, ялсамане шовкъе ву стаг, ялсамане юьйцу хезна, ялсамане юьйцу хезна меттахваьлла ву стаг, ялсамане юьйцу хезна араиккхина ву стаг, ялсамане юьйцу хезна шен дегӀ, шен сас, шен цӀий ца хоош араиккхина ву стаг, ялсамане юьйцу хезна кху дуьненан ерриге марзончех бӀаьргаш кхоьллина араваьлла ву стаг, ялсамане юьйцу хезна тоха са доцуш, бӀаьрзавелла хьалаиккхина ву стаг, ялсамане юьйцу хезна шен дегӀан лаамаш берриге кога бухе баьхкина араваьлла, Делан новкъа гӀазоте аравуьйлуш ву стаг, хӀоразза а сатуьйсуш, ша шахӀид хиларе, цу ялсамане кхача сатуьйсуш, элча, де тӀе доӀанаш де бохуш, уггаре кхалха кху дуьненах дӀакъаста, цу ялсамани чу кхача уггар герга болу новкъа, неӀалт араваьлла вара гӀазоте, тӀаккха а цхьана кхин а тӀе, ша дийна цигара цӀа варна кхоьруш, ша дийна висарна кхоьруш, элчанна тӀе а воьлхуш: «ХӀай АллахӀан элча, доӀа дехьа шена, ша цигара маьрша цӀа ма ваийта», алий. «ХӀай АллахӀан элча, ша шахӀид ве», алий, доӀа дехьа шена. «ХӀай АллахӀан элча, хьан новкъахь кхалхийта ша», алий, доӀа дехьа шена бохуш, элча де доӀанаш дойтуш хӀоразза тӀевогӀуш, элчано и доӀа ца деш, оццул цу ялсамане сутара араваьлла ву стаг, оццул цу ялсамано бӀаьрзавина, оццул цу ялсамано дерриге хӀуманах, дерриге хӀуманна нур дайина араваьлла ву стаг, оццул цу ялсамане юьйцу хезна, оццул ялсамане юьйцу хезна, са кӀамделла, тоха са доцуш, хӀокху дуьненах бӀаьрзавелла, хӀара дуьне гатделла, цу ялсамане сигаланаш латтанаш санна шуьйра йоккха йолчу цу ялсамане ваха бӀаьрзавелла, цу ялсамане шоралле кхача, кху дуьненан гатталлера аравала бӀаьрзавелла араваьлла ву стаг. Ткъа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца до доӀа, вац кхелхаш а, шозза а, кхузза а гӀазоте вахча а, тӀаккха дуьйцу цо: «ХӀай АллахӀан элча, муха ваха ша цу ялсамане? Вуьтуш ма вац ахь ша цу ялсамане ваха? Ва ахь йийцина ялсамане тоха са дац шен, муха кхача ша цу ялсамане? Вай Къуръано юьйцуш йолу ялсамане хезча, ша муха ваха кху дуьнен чохь? Муха Ӏе ша хӀокху дуьнен чохь? ХӀара хӀокху дуьненан марзонаш юкъахь ша муха Ӏе? Ша цу жоьжахате вахарна, цу ялсамане ша ца кхачарна кхоьру ша, ялсамане шен карара яларна кхоьру ша, муха гӀо ша, некъ бийцахь шена, муьлха жагӀор верза ша, муьлха некъ лаца ша, муьлха Ӏамал е ша, бийцахь шена некъ», бохура цо элчанна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ло цуьнан: «Нийса цхьа жоп, цхьана Ӏамале цхьаьний, хьуна тахана мах хуур боцуш долу аса и жоп делча, цхьана жопаца, цхьана Ӏамал юьйцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо кхетар воцуш долу. Аса Делан чӀагӀо йо хьуна, хьо кхетар воцуш долу, хьо кхетчахь цуьнах, хьо кхетчахь цуьнах, аса Делан чӀагӀо йо хьуна, хьо гӀоттур ма вацара, ахь дойур ма дацара кху мархин баттах цхьа минот, цхьа секунд а ахь йойур ма яцара, хӀунда аьлча хьол хьалхабелларш, тахана кешнашкахь берш, тахана кешнашкахь берш, цаьрга аьлчахь, хӀун дезара шуна, хӀун дезара хӀокху дерриге дуьненан Ӏамалшах, хӀокху дерриге дуьненан марзонашах, хӀокху дерриге дуьнен чохь мел долчух, хӀун дезара шуна, шайна дезаш долчу цхьана хӀуманна цӀе яккха, шуна дезаш долу цхьа хӀума хуьлуьйту шуна аьлча, цара муьлххачо а, валлахӀи, Делора, валлахӀи, Делора, цара муьлххачо а эр ма дара, мархин баттахь цхьа сахьт кху дуьнен чохь даккха лаара шайна. А тахана хьо волуш ву цу дуьнен чохь. Хьуна хаьий цу сахьтан мах? Хьуна хаьий цу сахьтан мах? Хьуна хаьий цу сахьтан мах? И мотт бех баллалц, цу тӀехь наб бина хьала гӀаьттина хьан веана волу. Хьуна хаьий оцу сахьтан мах? Хьуна хаьий цу сахьтан мах? Ца хаьа, валлахӀи. Ца хаьа, валлахӀи. Ца хаьа, хьан вазалло, я АллахӀ. Цуьнан мах ца хаьа. Цундела хьал иштта ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга, Абу Умамат ал-Бахиличуьнга элира, аса дерригенал тӀехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане воьдуш болу некъ лоьхуш, ялсамане некъ лоьхуш, ялсамане кхача Ӏамал еш волчу элчанан асхьабе элчано элира, аса миллионашкахь йолчу Ӏамалшна юккъара цхьа Ӏамал схьаозийна элчано элира, марха кхобуш хилахь аьлла, فإنه لا مثل له, цуьнах тера Ӏамал яа яц хьуна. فإنه لا عدل له, цуьнга нислуш Ӏамал кхечу хьадисехь яа яц хьуна, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яа яц хьуна цуьнга нислуш йолу Ӏамал. Хилахь марха кхобучех. Кхетий хьо? Атта хетий хьуна жоп? И хьуна даздалийта, цуьнан мах хьуна хаийта, ницкъ кхочур бац сан хӀинца хьала а вахьа. Цуьнан жоьпах хьуна и цхьа дай дагадогӀу долу и жоп дуй, иза суна цундела дийца а ца лаара. Хьуна и дай хеташ долу и жоп, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу вай дех цхьа сахьт герга хан чохь, Вай дийцинчуьнга юхаллисте хьажахь ас дерригенга а. Аццул ац кепара шен болчу чулацаман юкъахь элчано делла долу жоп. Муха аццул ац шина дашаца царна марха кхобуш хилла, марха кхобуш ву-кх тахана вай верриге. Ву, вай санна берш бацара элчано буьйцурш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай санна марха кхобуш-м бацара элчано буьйцурш. Далла хан яккха вайн лохь хьовсур ду вай тӀедогӀучу рузбанехь. И муха марха дара, и цу тайпа дерг, и цу жоьжахатенах хьо хьалхаваккха, и ялсамане хьо кхачо новкъа хьо воккхуш долу марха, и муха марха дара техьа элчано дуьйцург а хьовсур ду вай, хьовсур ду вай, далой цунах дерг билггал. Амма и хьан даган аттех ма далийталахь, аца вай дийцинчух ахь цкъа сурт хӀоттадой хьажалахь хьо элчано делла долчу жоьпе, марха кхобуш хилахь, فإنه لا مثل له, цуьнах тера дерг дан дац хьуна. فإنه لا عدل له, цуьнга нислуш Ӏамал я яц хьуна. Цул тӀаьхьа Абу Умамат аль-Бахили, иза, цуьнан хӀусамнана, цуьнан хьадалча а, цара марха даста ца дастара. Кхин мархи бутт, 12 бутт берриге церан мархи бутт бара. Церан хӀусамехь тховх, туьнталгахула, кӀур оьхуш байча, лулахой кхетара цаьрга хьаша веаний. Дийнахь церан туьнталгахула кӀур оьхуш байча, цаьрга хьаша веаний кхетара. Кхетий хьо, Абу Умамат, муха кхеттера элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьпах? Ахь хьо муха кхетта? Ахь эр ду, со марха кхобуш ву-кх. Абу Умамат муха кхеттера? Цуьнан дийнан шо дара мархи бутт. Хьан шар чохь ахь хала кхобуш волу мархи бутт, Абу Умамат аль-Бахили шуна элчано и жоп деллачул тӀаьхьа дийнан шо мархи бутт бара. Цо марха ца кхобуш де дан, цо, цуьнан хӀусамнана, цуьнан хьадалча, цуьнан доьзал берриге марханаш дош ма бацара. Церан туьнталгахула дийнахь оьхуш кӀур байча, цаьрга хьаша веана, хьошан кхача кечдеш бу уьш кхетар, вуьш церан марха дуй. Нахана а бовза а бевзаш, лулахошна юьртахь массарна хаа а хууш, церан мархи бен кхин хӀума дан дацара. Иштта дара, иштта дара ялсамане лоьхуш волчун некъ, ялсамане сутур, ялсаманега сутур волчун, ялсаманега кхача лууш волчун, цу ялсамане кхача бӀарзвеллачун, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долу жоп и дара. Ткъа тахана хьо цу мархи батте ваьккхина АллахӀ, хаьий хьуна цуьнан меттиг, хаьий хьуна АллахӀ хьайна делла дина долу дика, АллахӀ хьайна делла долу ниӀмат девзий хьуна? КӀезиг хир ву и девзург. АллахӀа цу кху мархи баттахь жоьжахатех хьалха дитинчех дойла вай. АллахӀа кху мархи бат дала ма-деза хьакъ дӀаделлачех дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.